কলা Sini Profesor Omol Deborma ini wakayong yakari tangka ang insiden ka jung abok takhone clarification kore ang sini MDC sini chano ko khen singa charabo nungaro sport phajak tam problem ko sakina ro Omol Deborma bok tau PhD khlai to Delek cerai ka ho to bai na kathalai tong mani Sailia Uya bang solani phai Kotago bodo grewes follow kotos kolai thika ini pung ayam hatat ne khobar khana ka khamani ya bolo ang kurung sa jago Nepal tilau abra tilau ma phai ka belai nok habai ho klai ma hema tongka abo chokka ko ne dam rok klai nani bagai tai Torasot ane sung yapar reka bini mobile rok cyber crime tai jeno nai ko jak tani ung tai ko na tong kang ke khena nang thang hinai chung abu doctor rong khani yapar rok sung nai sung lai to hambai mama ko khen sakina ro di ang insiden khamo Obokai ani babono klayo ani darang besar kai mo tini PSD klai tong klaiman klai bohai serai bohai klai kotor sui soloi tulali pinani tiga kintu tamu ngchika omni bagoi sum saimalia pura kherang ko sal angkan kherang ko mahem tai boni mobile tai bag rok boni korok check khlai mane bisingo police ni bikhaki tamang manja kham ha tai boni mobile log na sum kan na unko thana urika thana log na check khlaina check khlaini pore boni je kono ekta planning de tong ba buini ষড়যন্ত্র de tong obona ina boni sum thana bo already mobile log joma rikha tai sum bono obhai nganong hini Kumana ya, serai kaham borok, tahu kano, anggoni kaka, kok kaca kano, ani kong noria bo, awak hijat serai, tahu kano bo, sumbono gorbo klaitong teaching area, awak hai PhD klainan, teke hatong bos, video hijau wajib tongan, awak serai kaham, okay, awak serai kaham sum pini hai salo, hai rika, tai sung tamung kha ang jese saimalia ani nije bekhaje ak sacha puito khlaimalia bo bahai fianong okay jai ogo tabu sung joto yafaja khana proshashon ni ago doctor ni ago us medam khlema pore sung langai sung ta ho hambai